Сәлам, минем исемем Миләүшә һәм мин бүген бераз татарча укып алырга тәкъдим итәм. Аның өчен әзерләдем Нидерланд язучысы Тон Целлигенның бер хикәясен. Урман уртасында су үгезе һәм мөгез борын очрашты. Суҡмаҡ тар ғына иде, шуңа алар һис кенә дә узып китә алмадылар. «Мин сине уздырып җибәрмим», — диде су үгезе. «Мин дә», — диде мөгөз борын. Алар бер-берсенә текәлеп ҡаттылар. «Шуннан нәрсә?» — дип сорады су үгезе. «Әйе, шуннан нәрсә?» — диде мөгөз борын. Төш ваҡыты иде. Ҡояш җирне ағас ябалдашлары арҡылы яҡтырта. Йыраҡта инеш челтерәп ята. «Әйҙә ултырып алайыҡ», — дип тәҡдим итте су үгезе. «Әйҙә», — дип ризалашты мөгөз борон. Алар юл өҫтөнә ултырыштылар да уйға сумдылар. «Ни генә булмасын, мин суҡмаҡтан китмәйәсәкмен», — дип ҡабатлап алғалады су үгезе ваҡыт-ваҡыт. «Теләсәң нәрсә уйла». «Мин дә китмәйем», — диде мөгөз борон. «Һәт нәрсә уйла шунда?» «Без ачуланыша да алыр идек бит», — диде су үгезе. Оҙаҡ ҡына сүҙсеҙ торғаннан соң. «Бер-беребеҙгә ташлана да алыр идек». «Эйе, алыр идек», — дип килеште мөгөз борон. «Һәм икебеҙҙең беребеҙгә ситкә китеп торорға тура килер иде. Шулай булмайса?» «Шулай шул. Тик ул мин булмас иде миндә, әлбәттә», — диде су үгезе. Ул урынынан торҙо да мөгөз боронға булдыра алғанса ҡурҡыныс ҡарашы белән ҡарамаҡсы булды. «Ә кем соң алайса?» «Минме?» — диде мөгөз борон дәһшәтле итеп һәм шулай уҡ аяҡларына баҫты. «Йоҡла», — дип уфтанды да су үгезе йәнә суҡмаҡҡа җәйелеп ултырҙы. Оҙаҡ ҡына берәү ҙә дәшмәне. Аннан су үгезе сорап ҡуйҙы. «Синең алай-былай татлы үлән шәйнәп аласың килмәйме?» «Ниндәй ул килмәгән», — диде мөгөз борон. Су үгезе үзе белән шүлмәктә шикәрләнгән үлән алған булып сыҡты. Бергәләшеп уны ашап та ҡуйҙылар. Аннан соң үҙҙәренең ҡалай йүнәлгәндәрен сөйләделәр. «Тик без бер-беребеҙгә юл бирмәбеҙ бит инде», — диде су үгезе. «Юҡ», — дип раҫланы мөгөз борон. «Без быны эшләмәбеҙ». Алар шатлыҡтан бер-берсен жилкәләренән ҡағып ҡуйҙылар, хатта бераз бейеп тә алдылар шунда, урман уртасында, тар ғына суҡмаҡта. Тик шул уҡ ваҡытта һәр ҡайсы икенсе берсе шыуып уҙмасын дип уяу күҙәтеп торҙо. «Иллә дә матур бейейбеҙ соң», — диде су үгезе. «Иҫ китмәле», — диде мөгөз борон. «Әйе, иҫ китмәле», — дип килеште су үгезе. Эңгер төшкәс, алар өйләренә ҡайтырға уйлаштылар. «Хуш, су үгезе», — диде мөгөз борон. «Хуш, мөгөз борон», — диде су үгезе. Һәр берсе үҙ яғына боролдо. «Әгәр мин сине йәнә осратсам, мин сине бер ҡайшан да уздырып ебәрмим», — дип өҫтәде су үгезе. «Мин дә ебәрмим», — дип ҡышҡырҙы аңа мөгөз борон. «Шигең булмасын». Шунан соң алар үҙ өйләренә таба киттеләр. Берсе бер, икенсеһе икенсе яҡҡа. Ҡайтышлай сызғырырға маташтылар һәм бейеп тә алғаладылар шулай. Тар ғына суҡмаҡта икәү бейегән бейеүҙәрен иҫкә төшөрөп. Шуның белән тамам.